Kan indak ado lawannyo doh, kalau samba lado, samba lado tanak gitu kan. Samba lado tanak tu yo sabana kuahnyo tu, yo bakalintin-bakalintin gitu, apolagi diagiah bada saketek tu kan, amak awak tu mambuek di kampuang. Itu yo sabana indak ado lawan tu doh. Bacaruik-caruik raso, malejeh-lejeh aia liur raso, apolagi agak padeh-padeh saketek gitu, agak baa-baa lah gitu. Nyo baitu. Nyo agak ganjia lo mah kalau dimakan pakai uwok taruang, dibinjek saketek kan samba lado tanak tu, onde mande, yo sabana lamak ko aja. Ado lo uwok taruang, onde, yo sabana lamak, yo sabana padek gitu. Tapi kalau nan lain kan banyak indak tahu gitu. Samba lado tanak tu nan paliang